Dyma ddigwyddodd pan gafodd Iesu Grist ei eni. Roedd ei fam Mair wedi dyweddio i Joseph o deulu'r brenin Dafydd. Cyn priodi, dyma hi'n darganfod bod ysbryd glân Duw wedi gwneud hi'n feichiog. Roedd Joseph yn ddyn da, a doedd e ddim eisiau codi cwilydd ar Mair yn gyhoeddus, felly roedd yn ystyried yn dawel i ganslo'r briodas. Tra roedd Joseph yn meddwl am hyn, cafodd freuddwyd a gwelodd angel Duw yn dweud wrtho, Joseph, yr ysbryd glân sydd wedi gwneud Mair yn feichiog, mae'n iawn i ti phriodi hi. Ar ôl i'r babi gael ei eni, rho'r enw Iesu iddo, a mae fydd yn achub ei bobl o'i pechodau. Daeth y ddewid Duw drwy broffwyd yn wir. Bydd merch ifanc sy'n wirif yn feichiog ac yn cael mab. Bydd y plentyn yn cael ei alw'n Emmanuel, sef mae Duw gyda ni. Pan ddeffrodd Joseph, gwnaeth beth oedd angel Duw wedi ddweud wrtho. Priododd Mair, ond chafodd e ddim rhyw gyda hi nes i'w mab gael ei eni.